สูง 3,330 And we haven't climbed any. We found a spot. I'm ready. ใช้เวลา 6 ชั่วโมงกว่า Morning my love Hello, Manalo. Good morning. I am having breakfast, a cup of coffee. Don't forget juice of the day. Today we are getting ready to go for the mountain bike. It's gonna be my very first time. Let's see how it goes. Get my let's go. Yay! I am making sandwiches for lunch today. เราก็มาเตรียมแซนด์วิชสำหรับอาหารกลางวันขนมปังฝรั่งเศสตีหัวหมาร้องเองฮะNow I am full equipped. Yahoo! I'm ready. Let's go. กำลังจะไปเลือกไบค์นะคะ ต้องเลือกให้เข้ากับความสูงของตัวเองนี่เปลี่ยนมาร้านที่ 3 แล้วนะ เพราะว่าไม่มีไบค์ไซส์เล็กอะเดี๋ยวมาดูไบค์ของเราจะเป็นแบบอิเล็กทริก เราก็ได้อิเล็กทริกไบค์มาแล้วนะคะ มิชชั่นของเราวันนี้นะคะ เราจะต้องตามหาน้ำตกให้ได้ มาดูกันว่าจะสำเร็จไหม ไปกันเลย Well, look at this cow. How funny. This cow is playing with the signage. No map, so what do we do? Oh, they're fucking. Oh, wow, look at that. My gosh, look at that.จริยาก็เอาท่าสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครสนใจอยากฝึกโยคะท่า King Dancer หรือ Standing Bow ก็คลิกได้ที่ลิงก์ด้านบนเลยค่ะ ยังไม่พอ และนี่คือท่า Signature ของเราเอง แยกขา 180 องศา ถ้าสนใจก็คลิกดูได้ค่ะ ด้านบนเลย Hi guys, look what we are seeing. You probably think it's a big pile of sand or something, but it's a sheep. They stay in a pack, big pack. เหนื่อยชิบเป่ง เป่งดูวิวตอนนี้นะคะ My God, this is the red or the black track. But I'm not going. My super bull. Now my baby is taking the second bike to the lake because
I suck. I can't make this track. Whoa. My baby made it! Amazing boo! I am trying just to look at him. And finally, we found our spot for lunch. Isn't it beautiful? It is very beautiful. Very beautiful. And we are going to have our homemade sandwich.หลังจากปั่นจักรยานมาทั้งวันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็5 โมงแล้ว เราก็เพิ่งจะเห็นน้ำตกนะคะเห็นไหมเอ่ย เราต้องขึ้นเขาไปนิดนึงนะคะฝ่าทุ่งไป ดูกันว่าเราจะไปถึงที่หมายหรือเปล่า My biker. Good job, sweet boo. ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกแล้ว แต่ปั่นจักรยานไปไม่ได้นะ ต้องเดินไป ก็จอดจักรยานไว้ตรงนี้ เหนื่อยโคตรๆ my man so we are going to walk by feet there is big not big like waterfall over there. We made it! Yay! We finally arrived to the waterfall! Yay! Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Yeah, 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 yeah. Oh. We just finished 2 bottles of water for today and we are looking for to fill up the bottle. But then we have end up in a restaurant to get one smoothie to get a bottle fill up. So here we are. Just got my coffee frappe. This thing going to pump me up for the ride. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. This thing going to pump me up for the ride. I'm too scared. I'm too scared. Good job, sweet boo. มิชชั่นวันนี้เราก็ทำสำเร็จไปแล้วนะคะ Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. เราไปตั้งแต่9 โมงครึ่งจนถึงตอนนี้5 โมงเย็นแล้ว ปั่นจักรยานไปทั้งหมด7 ชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวต้องไปพักแคมป์ก่อน ซันเบิร์นไปหมดเลยโดยเฉพาะลีโอเราก็เลยต้องมาฟาร์มาซีมาหาอะโลเวล่าไปสโลเวล่าต้องกลับไปโปะอะโลเวล่าตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ปวดขาปวดน่องมากเลย Wow, look at this. For the last 7 hours and a half, how it changed, baby arm. Strawberry Did and to you? vanilla. This is two-tone. I'm sexy and I know it. วันที่ 3 แล้ว เราก็มาถึงอันนงซินึกว่าอยู่เวนิสเลยแหละ พิซซ่าของเรา ว้าว มันเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้ ก็ขึ้นเขามาชมบาซิลิกประจำเมืองสวยงามจริงๆค่ะ นี่คือค่าผ่านทางคนละ2 ยูโร